Ӕхсӕрдӕсӕм ахуыр. Шестнадцатый урок. Дзаумӕтты дукани. В магазине одежда. Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как спросить, где продаются определенные вещи, как попросить продавца помочь в выборе товара, как расспросить, какая именно вещь нужна покупателю, как попросить разрешения примерить одежду, как уточнить цвет вещи, как спросить и указать размер одежды и как спросить, где нужно платить за товар. Но чтобы все это вы смогли правильно сделать, вам нужно выучить слова и выражения. Дзаума, дзаумӕттӕ. Одежда, вещь, предмет. Дӕхицӕн дзаумӕттӕ балхӕдтай? Ты купил себе вещи? Къурткӕ, къурткӕтӕ. Куртка. Къурткӕ балхӕдтай, Даут? Ты куртку купил, Давид? Равзарын. Выбрать. Равзар-ма мын дыргътӕ. Выбери-ка мне фрукты. Хъарм. Теплый, тепло. Ӕз балхӕдтон хъарм къурткӕ. Я купил теплую куртку. Тӕнӕг. Тонкий, жидкий, мелкий. Тӕнӕг къурткӕ демӕ райс. Возьми с собой тонкую куртку. Ӕгӕр. Слишком. Ӕгӕр бирӕ дыргътӕ балхӕдтай. Ты слишком много фруктов купил. Хӕдон, хӕдӕттӕ. Рубашка. Хорз хӕдон балхӕдтай. Ты хорошую рубашку купил. Тар. Темный. Тар хӕдон мӕ нӕ хъӕуы. Темную рубашку я не хочу. Ирд. Светлый, ясный, блестящий. Ирд хӕдон мын балхӕн. Купи мне светлую рубашку. Абарын. Примерить, отмерить. Тар хӕдон ма абар. Примерь-ка темную рубашку. Ӕмбӕлы. Можно. Сырх фӕткъуытӕ ӕмбӕлы райсын? Можно взять красные яблоки. Рог. Легкий. Ӕз рог къурткӕ балхӕдтон. Я купил легкую куртку. Стӕй. Потом, к тому же, кроме того. Абар уал хӕдон, стӕй йӕ балхӕн. Пока примерь рубашку, потом купи ее. Фидауын. Быть к лицу, мириться. Уыцы хӕдон дыл нӕ фидауы. Эта рубашка тебе не к лицу. Равдисын. Показать. Равдис-ма мӕм дӕ дзаумӕттӕ. Покажи-ка мне свои вещи. Ӕвӕццӕгӕн. Вероятно, наверное, пожалуй. Ӕвӕццӕгӕн, ацы къурткӕ зынаргъ у. Наверное, эта куртка дорогая. Бафидын. Заплатить. Ӕз хӕдонӕн дӕр бафыстон. Я и за рубашку заплатил. Худ, худтӕ. Шапка. Мин сомӕй худ балхӕдтон. Я купила шапку за тысячу рублей. Худ, худтӕ. Шапка. Цырыхъхъ, цырыхъхъытӕ. Сапог. Цырыхъхъытӕ балхӕдтай? Ты купила сапоги? Айдӕн, айдӕнтӕ. Зеркало. Уӕртӕ уым балхӕнӕн ис айдӕн. Вот там можно купить зеркало. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Выразить свое мнение по поводу чего-либо можно, употребив выражение Мӕнмӕ гӕсгӕ. «по-моему», Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. «мне так кажется». Спросить о том, нравится ли собеседнику какая-либо вещь, можно так. Ацы къаба дӕм куыд кӕсы? Как тебе это платье? Ацы морӕ къурткӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Эта коричневая куртка тебе нравится? Сказать, что собеседнику идет какая-нибудь вещь, можно так. Хорз дыл фидауы. Тебе идет. Ацы ирд хӕдон дыл фидауы. Эта светлая рубашка тебе идет. Местоимение Ӕз «я» во внешнем местном падеже имеет краткую форму мыл «на мне» и полную форму мӕныл. «на мне». Ацы урс къаба мыл хорз фидауы. Это белое платье мне идет. Мӕныл хорз фидауы ацы урс къаба. Мне идет это белое платье. Местоимение Ды «ты» во внешнем местном падеже имеет краткую форму дыл «на тебе» и полную форму дӕуыл. «на тебе». Ацы морӕ худ дыл хорз фидауы. Эта коричневая шапка тебе идет. Дӕуыл хорз фидауы ацы морӕ худ. Тебе идет эта коричневая шапка. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Группа готовится к отъезду. Темирбулату нужно купить кое-что из вещей. Он отправляется в магазин «Одежда». Къурткӕ равзарынмӕ мын нӕ ӕххуыс кӕндзынӕ? Ӕххуыс кӕндзынӕн. Цавӕр къурткӕ дӕ хъӕуы, хъарм ӕви тӕнӕг? Тӕнӕг къурткӕ. Мӕнӕ дӕм ацы къурткӕ куыд кӕсы? Ӕгӕр талынг. Ирддӕр дзы нӕй? Ис. Абар нӕ мбӕлы? Цӕй, куыд у? Ай мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Ирд у, стӕй рог. Хорз дыл фидауы. Ӕлхӕнын ӕй. Уӕртӕ ма мӕм уыцы хӕдон дӕр равдис. Кӕсы, сырх ӕви фӕныкхуыз? Ӕвӕццӕгӕн, фӕныкхуыз. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хуыздӕр у. Кӕцы размер дӕ хъӕуы? Мӕнмӕ гӕсгӕ цыппор фыццӕгӕм. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, уый дӕр ӕлхӕнын. Цӕй аргъ у? Мин сомы. Ӕхца кӕм бафидон? Уӕртӕ уым фыццаг кассӕйы. Худ ӕмӕ цырыхъхъытӕ та ам кӕм балхӕнӕн ис? Ӕртыккаг уӕладзыджы. Бузныг! Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Бахатыр кӕн, ам къурткӕ кӕм балхӕнӕн ис? Дыккаг уӕладзыджы. Бузныг. Къурткӕ равзарынмӕ мын нӕ ӕххуыс кӕндзынӕ? Ӕххуыс кӕндзынӕн. Цавӕр къурткӕ дӕ хъӕуы? Хъарм ӕви тӕнӕг? Тӕнӕг къурткӕ. Мӕнӕ дӕм ацы къурткӕ куыд кӕсы? Ӕгӕр тар у, ирддӕр дзы нӕй? Ис. Абар нӕ ӕмбӕлы? О, уӕртӕ дын айдӕн. Цӕй, куыд у? Ай мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы, ирд у, стӕй рог. Хорз дыл фидауы. Ӕлхӕнынӕй уӕртӕ ма мӕм уыцы хӕдон дӕр равдис. Кӕсы, сырх ӕви цъӕх? Ӕвӕццӕгӕн цъӕх. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый хуыздӕр у. Кӕцы размер дӕ хъӕуы? 45-ӕм. Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? О, уый дӕр ӕлхӕнын. Цӕй аргъ у? 1000 сомы. Ӕхца кӕм бафидон? Уӕртӕ уым фыццаг кассӕйы. Худы мӕ цырыхъхъытӕ та ам кӕм балхӕнӕн ис? Ӕртыккаг уӕладзыджы. Бузныг. Запомните. Цы ис балхӕнӕн дзаумӕтты дуканийы? Что можно купить в магазине «Одежда»? Уӕртӕ ма мӕм уыцы пъалто равдис. Табуафси, айс пъалто. Цас у йӕ аргъ? 1000 сомы. Уӕртӕ ма мӕм уыцы цырыхъхъытӕ равдис. Табуафси, абар сӕ. Цас у сӕ аргъ? 5000. Аныхас кӕнӕм. Ацы пъалто цӕй аргъ у? 10 000. Ацы пъалто абарын ӕмбӕлы? Ӕмбӕлы, табуафси, абар ӕй. Къаба, платье. Хӕлаф, брюки. Хӕдон, рубашка. Куртка, куртка. Цырыхъхъытӕ, сапоги. Хъуырбӕттӕн, шарф. Туфлитӕ, туфли. Худ, шапка. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Неопределенная форма глагола в осетинском языке бывает двух видов. С суффиксом Ын, ӕлхӕнын, хъӕуын, цӕуын. С суффиксом Ӕн, балхӕнӕн, кусӕн, хӕссӕн. Неопределенная форма глагола с суффиксом Ын, в осетинском языке изменяется по падежам, как имена существительные. Баххуыс мын кӕн, сӕмӕ, къурткӕ равзарынмӕ. Помоги мне выбрать куртку. Ратт-ма мын суардон сӕмӕ, нуазынмӕ. Дай мне минеральную воду попить. Балхӕн мын дыргътӕ сӕмӕ, хӕрынмӕ. Купи мне фрукты поесть. Неопределенная форма глагола с суффиксом Ӕн, употребляется сравнительно редко. Эта форма встречается в роли именной части составного именного сказуемого со вспомогательным глаголом Ис, уӕвын. или со словом Нӕй. в значении возможности, невозможности действия. Къурткӕ ис балхӕнӕн дыккаг уӕладзыджы. Куртку можно купить на втором этаже. Дыргътӕ равзарӕн ис базары. Фрукты можно выбрать на базаре. Фынг кӕртмӕ рахӕссӕн нӕй. Стол нельзя вынести во двор. А теперь выполним упражнение. Прочитайте задание к упражнению. Послушайте и прочитайте образец в рамочке. Затем выполните каждое упражнение вслух дважды. Первый раз с опорой на текст упражнения, второй раз без опоры. Где можно купить вещи? Бахатыр кӕн, ам къурткӕ кӕм балхӕнӕн ис? Фыццаг уӕладзыджы. Обратитесь к продавцу за помощью. Нӕ хо, къурткӕ равзарынмӕ мын нӕ аххуыс кӕндзынӕ? Аххуыс кӕндзынӕн. Вам нужна другая куртка. Как вы скажете об этом продавцу? Ацы къурткӕ хорз у, фӕлӕ дзы ирддӕр нӕй? Ис. Нӕй. Идет ли вам вещь? Спросите об этом товарища. Ацы ирд хӕдон мыл фидауы? О, хорз дыл фидауы. Спросите собеседника, нравится ли ему эта вещь. Ацы ирд къурткӕ дӕм куыд кӕсы? Хорз у. Попросите продавца показать вам еще какие-то вещи. Уӕртӕ ма мӕм уыцы дзабыртӕ равдис. Табуафси. Спросите покупателя, какого цвета вещь ему нужна. Цы хуызӕн хӕлаф дӕ хъӕуы? Морӕ ӕви сау? Ӕвӕццӕгӕн, сау. Уый мӕм хуыздӕр кӕсы. Спросите покупателя, какой размер ему нужен. Кӕцы размер дӕ хъӕуы? 45-ӕм. Ис нӕм. Где заплатить деньги? Ӕхца кӕм бафидон? Уӕртӕ уым, фыццаг кассӕйы. Спросите продавца, можно ли примерить вещь. Къурткӕ абарын ӕмбӕлы? О, уӕртӕ дын айдӕн. Учим осетинские пословицы. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Сӕр ӕрмӕст худ дарынӕн нӕу. Голова не только для того, чтоб шапку носить. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.